Қуантамыз, әйіздер, бүгін және бір мәрте қуантамыз. Қарақалпақстан көше Марат Нұрмұхамедов атындағы мектептің қарама қарсында 89 метр квадратлы, 3 ханалы квартира сатылады. Бақасы 320 миллион сом. Қайталап айтаман, бақасы 320 миллион сом. Қайтпайды, келіспейді екен. Ізінде 55 миллион сом, бір тиын артық емес, кемсе емес, 55 миллион сом кредит бар деп атырыпты. Комментарияға ананы мынаны жаза бермейміз, таза үйге көшу мүнәсебетімен сатылып атырыпты, таза үйге көшу мүнәсебетіменен ремонтына әтібар қаратылмай қаған, хамде енді сіз өзіңіз келіп, арзан бақада алғаныңыз мүнәсебетіменен жақсылап ремонтлап ала бересіздер. Ұлыма жәмі есапты сізге 375 миллионға түсіп атырыпты. Үйде қалдырылатұғын сауғалардың бірі бұл қайырдан со дым жақсы таптаза кондиционер болады. Мінекей бұл бірінші мейманханасы. Мінекей боковой емес, яғни шеткі подез емес, ортаңғы подезде жайласқан квартира. 375 миллион сомға. Жәмі есапта 320-сы нақ берілу керек. 55 миллион сом кредитін тартып етін қалесең шоқтастан. Мінеке, бұны Қарақалпақстан көше дейді. Бұл тарептен Ресрат домға, санат институтына, мәдениет институтына жақын жолдың бойы 4-ші этаж. Мінеке, және бір мәрте көрсетеміз. Метр квадратқа шағып үйренгенлер үшін айтамыз, 4 миллион 200 мың сомлар атырапында келіп атырыпты. Мінеке, бұл екінші мейманханасы. Таза үйі, көшетұғын үйі тайын, сізді іркіп, басқазат қылып, мазаңызды алып отырмайды. Айналар аквадан, дұл контурный катео, бұл айту шарт емес, таза домлардың хамесі сондай болады. Хажет қанасы бар не сондай? Бұл біріншісі, хамде бұл жуыну бөлмесі, бұл кезектегі жатақ қанасы мне кезде. Подез тарепін бір көрсетіп береміз. Оппа, сондай. Кіріп келе берісті, осы тарептен және бір мәрте көрсетіп беремен. Мінекей, сондай болады. Үйдегі сауғалардың кезектегісі бұл. Осы асхана мебелі жақсы жағдайда, газ плита артельден жақсы жағдайда, хамде уголок қалама, брат? Уголок қалама? Уголок қалады екен, хамде астында глемлеріменен асханасы 100% тайын. Неге? Сыны батырған, қисайып, месайып батырған жерлері жоқ. Бұл да сіздің үмкәнетларыңызды шүйтеді. Соның менен есаплағанда, жәмі есапта, сауғаларын алып тастағанда 4 миллионлар атырапында келеді оның квартира екен. Әзілер, үмкәнеттен пайдаланамыз. 375 миллион сом ортаңғы подез Марат Нұрмұхамедов мектебінің қарама қарсында. 90 кодымен 595, 51, 55, хамде 91 кодыменен 390, 63, 34 номерлеріне байланысу арқалы осы квартираны сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Маклер Нугус каналында гиф конкурсқа қатынасың 20 миллион сом нақ пұл. iPhone 15 бір студенттің бір жылдық шартнама контракт төлемін төлеп береміз. Хам тағы басқа да сауғалар бар. Бізден ұзақтаспай, кейінгі видеоларда көріскенше сау саламат боласыздар.